right here, right now, I'm about to show you Nelson Mandela's house after he came out of prison. Nelson Mandela is in this house. Wow. They live here. You can go. Come. They live. So when it's Nelson Mandela's birthday, the day that he passed away, people come from all over the world. You see, like you come from Korea. Okay. You come here, you write, this is from America. See, Doc Widow Clinton. Just a message from him to Mandela. This one is from Oklahoma. Nelson Mandela, I hope you are loving and enjoying it. R.I.P. Rest in peace. Yeah, still, it's a nice neighborhood. Wow, looks Not nice. too bad. Yeah, we got the jacaranda tree. 여기 남아프리카 공화국도 영국이나 일본처럼 운전석이 이렇게 오른쪽에 있습니다. 오른쪽에. Nice. Oh, this nice view. Wow, it's nice. Yeah, we have 저기 보이는 게 힐브로 타워. Hillbrow Tower. That's right? 힐브로 타워. 창문을 좀 열고 촬영을 좀 하고 싶은데 낮인데도 위험하다고 하네요. To school, university, college, all this area. 브람판테이. Yeah, it's inside Johannesburg. 여기가 대학가라고 합니다. 지금. 넬슨 만델라 브릿지. Connecting Braamfontein and Newtown. And underneath, subway. 서베이. 여기 trains. 바닥에는 서베이, 지하철 다니고. 돌아다니면서 여기 외곽도 좀 가봤는데 1시간이 넘게 이렇게 돌아다니는데도 도시 규모가 생각보다 큰 것 같습니다. 여기 what's that? 맥파리? No. 바비큐? They're cooking, they're selling. Yeah, just selling. They're selling food. Cow meat. Okay, go. You want to go? Yeah, I want to go. Yeah, feel like 네, 맞아. 냄새가 Bravo. 정말 좋아요. 맛있겠는데. It looks delicious. Yeah, dude. Right on the Nge 60 ndinenkulu ne 50 nqa. Ye 50 ne. Kodwa ye 50. 아이고 더러워라 이거 어떡하지 이거. 뭐 이런 데서 깨끗한 거 찾으면 안 되죠? 제가 좀 깔끔을 떤 성격이긴 하지만 Pepper? I love it. Okay. Here. 바바바바바. 오케이. 뭐. Like a chef. 소금 뿌리는 것 같아 지금. This salt, right? Yeah. How much? 50 rand. 50. Rand, yeah. Only 50 rand? Only. 야, 레스토랑에서 이거 한 20번 먹을 수 있는 거를 $5? $5 정도 주고 먹는 거예요. 엄청 맛있는데 연기가 있죠, 연기. 오. Good. Bam. That's very full. Only $4. Only $4. South African music. Listen. Yo. No, Dumela. How do you greet in Korean? Yeah. What? How do you greet in Korean? Dumela is hello? Yes. 안녕하세요. 안녕하세요. Say again.
안녕하세요. 아 얘들 뭐라 그러는 거야? 안녕하세요. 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 아프리카 스웩. 아 얘들. 티켓을 지금 사고 있는데 비디오는 촬영이 안 되고 사진만 촬영이 가능하다고 합니다. 요하네스버그에 공항이 4개 있답니다. 4개. 지금 잘못 왔어요. 1개 있는 줄 알고 이쪽으로 왔는데 빨리 안 왔으면은 못할 뻔했어요. 지금 벌써 5시 됐는데 아까 또 일이 생겼죠. ATM기에 현금 찾으려고 한 2번 정도 시도했는데 ATM기에 카드를 2번 이상 넣으면 경고가 뜬 다음에 ATM기가 카드를 먹습니다. 주의하십시오. 제 카드는 ATM기가 먹었습니다. 현금이 하나도 없어요 지금. Very kind person. Lanseria International Airport. Lanseria International. Yeah. Come to here. Come to here. Come to here. Bye. Bye. 자, 케이프타운으로 가봅시다. International Airport. Your safety. 택시 드라이버를 찾았습니다. 자기 왔는데. Yes. Yes, taxi driver. Hey, So what? See you next time. Man. thank you. Bye. Bye. 지금 현재 요하네스버그에서 이곳 케이프타운까지 잘 도착했습니다. 아얀다라는 택시기사 만나서 지금 숙소로 이동하고 있습니다. Cape Town is a safety city, right? Yes, Cape Town is a safety city. People is very kind, right? Yes. Okay. Yeah. Welcome like this. Yes. Welcome. Ciao, guys. Ciao, guy. 좋아요. 또 여정을 시작해보겠습니다. 새로운 도시에서. I'm not reservation this hotel. Okay. Let me check. For 2 nights going to be 5,000. 5,000. Yes. How much the US dollar? How much? But if you have dollars, we don't take dollars. Yeah. Then the dollar. 캐피탈 시리, 캐피탈 뭐야? 더 캐피탈 미라지. 아파트멘트인데 호텔하고 아파트하고 같이. 273.67. 273?
273.67. 오케이. 약 40만 원 정도 되는 것 같아요. 와우. 네, 오케이.